Ani bi wongin la nian la nai, ma soko siata thak testimony aswas. Ma natam natamin wongin ram wala thak na miwan. Ma brothers and sisters, yo praswas ke yo yaka tuktuk narap narap min nabin, iram yaka mol la thak life min. Narap narap min rasa kura la namre wongin. Ro yaka ni bi thank you to wongin la nian la nai ro mos mun yo. Ma yaka ilmun la namre mia, e namre wongin. Ma la thak life, imam ro be life ke, olga ma rau kripani nam prodigal son. Yaka ikon bena bo ma tamat sakam na miwan, marau. Brothers and sisters, yo imlaling bata wongin. Wongin rol nar ribor la thak na miwan. Natam natamin rol kamo yo sola na marat marau. Yakin et ma wongin ramaili wa ketoniu. Natam ikin batan min yaka kaikin, marau wongin amin ramawan makawati singin yo. Natam natamin yo sakam balan marau wongin indarasi tulak mo sitio. Mirio la swatu bit yerem inrol keke mat sakaroben. Ma yakolam encourage im la kamia brothers and sisters in Christ ma kamia rumun dan kailil tumtum la thamnia na miwan la Yesu. Ma Yesu in rawit bukakani inam ka testimony aswas yaka ninian la nai mosit nat ngila. Amen.